لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قتل عمد قتل عمدكي عام غوتيغا ميهكو مروافد وسيلة بينون كوغген اميهگه لي حرمت تريوگن با انسانكو قستوغا مرالو متعرف بلاهندو قتل عمدك بمٹکا تین شرط فرهم وانجه اكه قاتلوگه هتوگا ميهكو مرالومگه قستو اونن جهene de udwani hamalaga maralewonu mihaki le hurmat teriwegen ba mihekkamuga avun tine qatul kurmattaka gengolno alataki aamuko mihaku maralewe fada alataka avun qatul amduge bay misal taka balalair eke khandiyakun jaha qatul kurun de badi jaha maralun tine marwanden gastuga kaanu di bandefa nuata hayyeruga behettun hatare aamu gotekka mihaku marwa zatuge zahre dige maralun fahe mihum meruman hadafada sihuren hadage maralun hay aamu gotekka mihum maram beenun kura zatuge injection ne jaha maralun gatul amduge uqubatta eken ukhravi uqubai gastuga mihaku merumuge ukhravi uqubatta kaki eke narakayage azab devun de man Allah ge kofa emihakan hakkuvun tine man Allah ge laane emihakan libun an-nisa suratuge nodiha timmana ayatuge maanaga wani adi gastuga mu'minaku marami hadannashe fahe emiha ge jazaya ki naraka etanga demihunna nevi gotuga adi Allah emiha ge macca kofa labba laane levvi adi bodu egen wa azabu emiha ya tayyar kurevvi de duniyavi uqubai haqqaka nula gastuga miheku mara mihaya duniyavi gotumoi uqubataki giso sifun nuata maram maru hifun al baqara suratuge sateka haddiha avvan ayatuge maana gawani e iman vejje mistakunne gatul kurave mihunna medu giso sifun tiaba mihunge macca farlu kurawafi mi uquba islami shariatuga lavwa fawani marui miha ge warithunna ikhtiyar dibe hukumeke gotuga giso sifuma warithun ittifaq wanama maram maru hifan jehene warithun beenumani gisos maaf kurun nama maaf kurevene maram maru hifumuge uquba luiko dinumuge baru gaziya adi ehem miha kavves libigenen nuwe badaluga deve uquba gatul amduge hukum sabitu mafahu warithum beenumege maram maru hifum maaf kofinama maram maru hifumuge badaluga diyadinun dinuga sharu kurabba fave al baqara suratuge sateka haddiha avvan ayatuge maana gawani fahe emihage marui akhage faratun isosge bay maaf kurevunu miha dannashe fahe emihage kibain hegotuga maruge diyaya warta veriya idun hutte adi ihsan teri kamayeku maaf kuri farata maaf kurevunu miha eddiya ada kurun hutte ei teba mihunge veri raskalange hawratun teba mihunna levviluye adi rahmate Muhammadur Rasulullah